Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan pemberian vaksinasi pada kanakan baumur 6 sampai 11 tahun di Banjarmasin nang dilaksanakan selawas 2 pekan ini baru sekitar 3.000 urang. Sedangkan target nang harus dicapai sebanyak 53.000 lebih. Bahkan dalam sehari sedikitnya ada sekitar sembilan sekolah nang mengajukan pelaksanaan vaksinasi. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Pemberian vaksinasi pada kekanakan berumur 6 sampai 11 tahun di Banjarmasin nang dilaksanakan selawas 2 pekan ini baru sekitar 3.000 urang. Sedangkan target nang harus dicapai sebanyak 53.000 lebih. PLT Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin, 7 Februari 2022 madahkan, sudah ada sebanyak 36 sekolah tingkat sekolah dasar nang melaksanakan vaksinasi dengan jumlah 3.000-an siswa. Bahkan dalam sehari, sedikitnya ada sekitar sembilan sekolah nang mengajukan pelaksanaan vaksinasi. Namun dari hasil evaluasi wan pemantauan nang dilakukan pada sekolah-sekolah nang melaksanakan vaksinasi, ujar Nuryadi, ternyata ketersediaan vaksin belum bisa mencukupi, sehingga menjadi kendala dalam pemberian vaksinasi bagi kekanakan di Banjarmasin. Sambil menunggu ketersediaan vaksin, maka Dinas Pendidikan Banjarmasin dengan menggandeng seluruh puskesmas wan TNI Polri melakukan sosialisasi kepada seluruh kuitan siswa supaya anaknya mau divaksin. Ya, anak masih tetap berjalan, ya, kira hampir 3.000 sudah yang melaksanakan vaksin dari 36 sekolah. Nah, mudah-mudahan hari ini juga ada tambahan, kurang lebih ada sembilan sekolah pelaksanaan vaksin. Dan ini juga sambil berjalan melaksanakan sosialisasi kepada orang tua. Jadi, sambil menunggu juga vaksinnya ada, kita melaksanakan sosialisasi intens pada orang tua dan puskesmas, ditambah kepolisian dan TNI dan melaksanakan sosialisasi. Sehingga hari ini ya hampir sembilan sekolah sudah melaksanakan vaksin di sekolahnya masing-masing didampingi orang tuanya. Seharinya berapa target, Pak? Ya, seharinya kan sesuai dengan kemampuan apa yang sudah disampaikan oleh puskesmas ke sekolah. Jadi kami tidak, makin banyak target makin bagus, sehingga tinggal nanti ya, apa, perkembangan dari puskesmas yang melaksanakan vaksin tersebut. Nah, sekolah siap untuk melaksanakan. Beberapa sekolah sudah, setelah sosialisasi itu banyak yang melaksanakan vaksin. Nuryadi berharap ketersediaan vaksin bagi kekanakan umur 6 sampai dengan 11 tahun secepatnya bisa terpenuhi, supaya pencapaian vaksinasi anak bisa mencapai target wan pembelajaran tatap muka bisa berjalan baik.